Anai yơh, anai anai. Anai. Hiam kơ anai anai, ngă kơ ai ñu đĭ anai. Wow, dah, tĕč mĭn. Kăn kuang ĕč. Anai lĕ hmâo mơ̆n. Mơ̆ng ƀôn yơh gih đuaĭ lah. Mơ̆ng ƀôn yơh mă gih nao anai. Ƀuh sŏ yơh gih kơpŏk kuĕ lĕ kơi. Năm yơh ƀu gih ƀu ƀai ƀu jing. Ia anai anai, kơ tŏh lŏm mơ̆n pleng. Thŭng pơrai thŭng anai, thŭng lit anai. Ơ, thŭng 1 lit anai yăp anai năm tơ̆ng. Thŭng 1 lit anai. Thŭng ƀai hin 2 lit. Thŭng 2 lit ƀai hin anai. Thŭng gala anai 2 lit. Ƀă anai 2 lit anai thŭng anai. 15. 14. Nao klai hlâo hă anai ča. Amen. Blơi anŭn, pla. Hmâo tah, wek, wek. Wek lĕ ñu, mĭn mă anai lĕ, anai tŭ ƀu hmâo tah. Hmâo tah. Hmâo tah. Ê, kơ pơhling anai. Anai nè. Anai ƀu hmâo lit anai nè. Ui, ƀing năng anai nè. Hĭ? Pă ñu dŏ mă bri. Anai lu kơ sat. Mă bri kơ đu ñu ta lit, pă bĕ hŏ. Hĭ? Anai bĕ sŏ anai, bĕ sŏ lit. Ta ôh kơ blơi ôh. Anai nè. Nè. Yơh. Anai yơh ta. Tŭng jơ tơ anai ta. Anai. Mla. Mă pă anai ôh yơh. Kah đe kơp tan hă? Tơ anai. Pakat kan. Balik. Kuat nè. Kuat mơ̆n wă. Anai nè, pan. Lơ̆m mơ̆n ƀen. Ƀe. 2 lit. Par ñu klăng. Hăng lit ƀu mă un weh đu weh rŏ. 3 lit weh anŭn. Dah. Kơnh hơ beh kơnh mă un kơ răk lĕ. Răk lĕ. Ngă ñu, ñu mă. Dah. Dah anai, dah ƀing joh anai hă. Beh sô anai. Pă, mă kơ tăn. Beh mơ̆n anai. Beh lit hă. Anai anai beh lit anai anai. Beh hă. Beh lit mơ̆n anai, ƀuh wai dŏ. Lit anai, yang čang anai, lit anai. Hăm? Hăm ñu ngă hăm mơ̆n lă. Ñăm rê. Hăm ñu thâo klep lă, ta kra hăm mơ̆n lă. Hăm lă pĕ. Hơjă nă mơ̆n. Pŏk măng rê. Pŏk ling nă pŏk. Wă lĕ nă, hơjă nă, wă lĕ nă. Yô. Pŏk nă nă. Wă lĕ hua ta. Hua ta. Yŏng nă klot. Yŏng klot nă. Ƀuh, yŏng lŏn. Karya ñưk anai tuh xe ta yă soi. Ông Tiến Hưng ngă anai yă soi. Măt ŏk anai. Hăm ta ră ta. Bác tôi nha. Cho Martin đi. Rồi, được rồi. 3 lít á. Yê. Đây là mình rồi. Anai anai bĕ hĕ. Bĕ 3 lít. Mô, đŏng kơ mô. Thŏng thŭng anai adih pha kơčăng thŭng Martin dah. Djơ̆ nă, Martin ôh, bŏ Martin li. Hăm kơ thŭng mi kăt lĕ anai. Apa thŭng anai? Thŭng 1 lít ƀơi anai hăm thŭng lĕ. Djă hĕ, djă nă hĕ. Mơ̆ng. Wă lĕ nă, mă nă wă lĕ nă, mă. Mă, mă, gŏt ñu joh lĕ bih anai, mi kơ, ôkê, mă kơ anŏ anai tơ. Anai yua čô ai, mă anŭn dah. Ƀu yua čô yơh, yơh. Leh kơ dui. Ăp ñu dui kơ ih. Mơ̆ng ŏng yah nă, ŏng yah thâo nă. Ŏng nă. Ŏng yah thâo tơ ngăn nă, hăm kơ ngă lĕ. Ƀu ŭt yơh. Nă, răk kơ pô anai. Lui răk aja. Aja. Yah anai nă răk, răk tơ anai mơ̆ lĕ yah ƀơ̆ng anai ƀơ̆ng. Anai, anai, anai. Čăk, bar. Năp lĕ ta kơtĭ. Djơ̆. Djơ̆ pơ anai nă, djơ̆ pơ anai nă. Ƀai huă tơngoih nao anai. Huă nă, mă nă, huă nă, mă sô yal.